Croesiad peryglus, cyfle cynnar, arbediad rhagorol. Wel, y rhediad yn hwyr mewn i'r cwrt cosbi gan Matthew Dilyn. Mae e'n methu credu fod wedi methu fanna. Petai un ochr neu'r llall o Jones, mi fydde wedi bod yn gôl gynnar i Caerfyrddin. Nigel yn hir lawr ca. Scott James, dyw e ddim wedi gwneud i mewn Webber yn cyrraedd y bêl gynta. Webber yn sgorio i Lido Afan. Y bêl hir uniongyrchol yn dal rhywfaint yn y porfa ac yn twyllo Scott James y gôl geidwad, ond oedd Webber yn rhedeg nerth y gwynt ac yn rhwydo'n gyffwrddus gyda'i drod chwith. Dyson, camgymeriad ganddo fe, maen nhw'n newid cyfeiriad y chwarae ac mae'n ras rhwng Dilyn a Johan Evans. Evans mewn y cwrt cosbi, mae angen bach o look arno fe, mae'n parhau i fynd, geith e ail gyfle, mae'n mynd i'r llawr ac mae'n gico'r smotyn i Lido Afan. Matthew Dilyn a'r protestiadau, mae e'n methu credu penderfyniad Ieuan Lewis. McCreesh yn erbyn Scott James. McCreesh yn rhwydo i'r tîm cartre, yn dyblu i mantais cyn chwaraewr Caerfyrddin yn cosbi 20 glwb. Nigel a Jackson Hall i fyny o'r cefn. Be'n cael ei helpu mlaen pwysau ar y gôl geidwad, mae'n ei gollwng hi! Ac mae'n mewn! Wel, Johan Evans, efallai gafodd y cyffyrddiad ola, ond y camgymeriad elfennol gan y gôl geidwad Scott James yn gollwng y gig gornel, a dwi'n meddwl ta Johan Evans gafodd y cyffyrddiad holl bwysig. Hambury ar arwydd. Hongian y bêl i fyny at y postyn pella, mae Casadi'n cael ei giro, mae'n taro'r postyn! Wel, y peniad ar y postyn pella, y gic rydd yn hongian yn yr awyr, a'r peniad yn taro'r postyn, a mae Caerfyrddin yn ffodus nad ydyn nhw wedi ildio peder. Mae gan Casadi, gweithio'r bêl yn gros y ca tuag at Greg Walters ar ergyd, o! Gwaith da gan Aaron Jones, yr ergyd gan Tom Dyson, a'i ergyd ore o'r noson, oedd hi'n hedfan tuag at y gornel ucha, a gwaith gwych gan Aaron Jones yn y gôl. Dyson. Sam Parsons, y rhediad gan Liam Thomas, dair y postyn pella! Mae'n cael ei chlirio oddi ar y linell. Mae Caerfyrddin wedi ymdrechu'n galed trwy gydol y noson, ond dim byd yn mynd i fynd i gefn y rhwyd. Yeah, great. The boys' attitude and commitment is second to none. So we always try and touch on the camaraderie in there, and they're keeping it going. You know, some results we've rode, but that's because they've been proud not to lose games, and they've continued by a win tonight. There was an outstanding save by your goalkeeper early on, but after that it was almost one-way traffic. Yes, we pointed out in the change room at half-time, because those little things, those key things, are why the boys are on top of the game at the moment. Keepers expected to save opportunities, done really well, brilliant save, one-on-one, and then we've got the other end and we score and go and create an opportunity for a penalty, take it, going in 2-0 at half-time was brilliant for us, and then obviously we rode and drove forward in the second half. Johan Evans seren y gêm heno yn creu yr ail gôl o'r smotyn wrth gwrs ac yn hawlio'r drydydd. Mae'r boys yn dweud bod oedd yn gôl griff, ond na cael yna. Dwi heb sgorio am ers chwarae Carmarthen lawr yna, ond dwi eisiau'r gôl yna. Y perfformiad ddim yn ddigon da, y tîm fel Caerfyrddin, enwendig, yr amddiffyn, y gôl geidwad, ofnadwy a dweud y gwir. Dydw i ddim yn siŵr pam, ond mae rhaid i fi yn gweithio gyda grŵp, ond wythnos nesaf yn erbyn Llanelli, achos os y tîm yn chwarae fel heddiw, enwedig yn yr amddiffyn, dydyn ni ddim yn ennill y gêm erioed, a dweud y gwir. Mae amddiffyn yn ofnadwy, mae tîm wedi ildio gols ofnadwy rhwng y dau cwrt cosbi. Caerfyrddin, chwarae ddim yn drwg, ond mae'n pwysig iawn yr amddiffyn yn y cwrt cosbi, ac y gôl geidwad wedi edrych yn ofnadwy hefyd, a dweud y gwir. Oedd e'n gystadleuaeth arbennig o dda, os gael dweud, rhwngddo ti a Tristan Jones lawr yr asgell chwith yna. Nes ti fwynhau y chwarae yn erbyn cyn chwaraewr Caerdydd? Dwi'n nabod Tristan, rwy'n chwarae yn erbyn cwpl o weithiau nawr. Roedd e'n battle dda, mae'n chwaraewyr dda.
Ond hapus efo'r perfformiad, ond 3 pwynt yw'r peth pwysig i ni. There's a proud history here at Afan Lido, an ambition to return to the Welsh Premier League? There's always ambition of the club. It's got to be the right time for everyone. It's a difficult financial situation going into that league. It's a lot of money, that cost of travelling, etc. And we are just in the process of setting ourselves a target. We've got a strong squad. We've added again in January. We've done really well last year in January. We were in a difficult position at that time. And from that moment, now on 12 months ago, we pushed on, and now we're doing it. Now we're doing it again. I think the success is built on platform of the players. So.